Iti sa Bangir, masapol ang matutukan ti flood control project si iti Iliti Badok. Deta ti maskag ni Mayor Virgilio Calahate. Dito man iti report. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Bernard, please come in. Masapol ang maikan tinananay nga importansya ti flood control project para iti Iliti Badok, Ilocos Norte. Sigong kini Mayor Virgilio Calahate, kasapulan unang tiili tinay na proyekto, amang salwa iti layus ng nangruna na palikaman. Tida ito'y itigarayan, ken kasapay baybay tinanakamat a lugar. Imbilin ti Mayor, dagiti taga Municipal Engineering Office, sorsorwenda, sorsorwenda, dagiti lugar. Akanayon ang malayos ng nangruna ti Tiyempo ti panagtutudo, bagyo. Nakatinaperperti, kada ito napalagas na kalamidad. Speaking of flood control, kaya nagpaisoan na kita idila ang kalman na binilin ko digiti engineers tayo nga pasyaran amin digiti na arami din nga porpis ay nga flood control tapno di kastakit makita mi mat no anati status da itata kaya namin pagamuyo na nga dito ilimi nga bado si IMAS kaaduan siguro ti agkasapulan iti deti nga klase iti proyekto ado iti baybay mi ado digiti creek mi nga nakurang pailaang iti flood control na iso nga dahito nga iti may sa kadigiti kami tututukan tatang namin kada ado digiti barangays nga kadalasan isolated no kastoy nga tiyempo iti panagtutudo gapo kadigiti detakkel nga paggapuan iti danom nga kasapulan iti deti nga proyekto so hopefully na napintas amin ti panakaramid na ken agtultuloy kumadayti nga proyekto para iti ilin nga batok tadayti launa iti kasapulan mi in support kadigiti farmers sa association pa yan. Ti panagsalita ni Mayor Virgilio Calahate kalpasan kadigiti inspeksyon nga isiyangkat iti Municipal Engineering Office iti Aglawlaw ti Badok Padagip nga tinaglablabas nga tawen ket adu digiti napasamak nga didigra para naman iti bagyo nga nadadalapos digiti nga flood control projects. Nawang pagkasta ket instigida nga inaktuaran digito iti lokal na gobyerno so nga agigana sa digiti gundaway ket asi iinta kuno adalata iti proyekto iti nadakamat nga ili. Kagumdaman ayunan kumapay detoy ay diretso nga tawen ken sumasaruno pa at tawen. Damag manipag utility pa para iti IFM News, Idol Bernard Fair, Tatak RMN.